28 nong Monu Bongkol constituency Tipra Mothani candidate Monindra Tripura no kwbang kwbang vote rwui kwplai khlainani bagwi April talni tini 7 salmari kwrak salo Monu Bongkol ITI ganao kotor luku kuthumung panda songchajakha. Tei o luku kuthumung pandao phai sokpainai bubagra Pradyot Kishore Debbarma, 28 nong Monu Bongkol constituency ni Tipra Mothani candidate Monindra Tripura no kwbang kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi Monu Bongkol ITI ganao kotor o luku kuthumung panda songchamung. Songchajak luku kuthumung panda kitingwi rally khlaiwi lam rwkha 28 nong Silasuri Monu Bongkol constituency Tipra Mothani candidate Monindra Tripura. Tei swrapsani yagulo sokpainai bubagra Pradyot Kishore Debbarma tei bubagrano lamsokna bagwi tiyar wngjak kwbangma borok. Bubagrano lamsoklaina bagwi twrwk twrwk sokpai tongo taibo borok. Rang puisa jinaniya, achukthaini bagwiya. Kebono phan phunuknaniya, party sarty hwnwi thwngnaniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwirokni thinangni bagwi. কোনো সংস্থা কিচ্ছু নাই, এই বিজেপি আর না। বেকার যুবক বলছে ভাই, কর্মসংস্থা কিচ্ছু নাই, এই বিজেপি আর না। খালি পেটে রামের নাম, দেশটা চালায় জুমলা নাম, এই বিজেপি আর না। খালি পেটে রামের নাম, দেশটা চালায় জুমলা নাম, এই বিজেপি আর না। ভোটের আগে রাম রাম, ভোটের পরে জিনিস দাম, এই বিজেপি আর না। ভোটের আগে প্রতিশ্রুতি, ভোটের পরে জুমলাবাজি, এই বিজেপি আর না।